Quiero que le digamos a todo el mundo nuestro amor. No quiero que nunca más te vuelvas a sentir humillada, que nunca más te pase lo de Alonso. Que todo el mundo sepa que estás conmigo y que yo te puedo defender y que soy capaz de dar la vida por ti. Es que a mí me queda clarísimo, de verdad, yo lo sé, pero no. Sí, pero no. No, porque es que eso sería contraproducente. No, porque Andrés, si se lo decimos a todo el mundo, todos van a saber que tú estás conmigo, que no estás sola. Y yo te puedo proteger. Yo quiero protegerte. Oye, y yo amo que me quieras proteger, pero... ¿Pero qué? Pero yo quiero mi divorcio, yo quiero ser libre. Y eso sería lo peor que podríamos hacer. Sí, lo sé, pero es más por ti que por mí, porque no quiero que te sientas culpable o que te sientas mal o que la gente diga cosas de ti por tener un amor oculto. No importa que nuestro amor haya nacido en la oscuridad. Eso no lo hace menos valiente o menos bonito. ¡Wow! ¡Qué poeta! Perdón, salud por la luna. Era solo una ilusión, era solo una ilusión poder hallarte, divina tú, con tu fuerza. Mientras esperamos el divorcio, si no hay sol y no hay que esconderse, y está la luna, ¿qué podríamos hacer? Son tus manos que pintan mis versos de azul, divina tú, el suspiro callado de mi alma eres tú, es tu voz mi canción más amada. Avísale a Camila que ya estoy aquí, por favor.